Onge kod Kuwe kaluwore kod onge mar arita kwe makare mosebedo kanenore kendo bende osemiyo ji maromo 5 osebedo e od thieth kaluwore kod monjo mabeno timnegi kod kweth moro mosebedo katimore e gwenge makonoero kuom jumbe 2 mosekalo. Jodaka mar Rabuor goeko koro to nong'anyo nyaka apisa obila manoero mar Rabuor ka gidwaro mondo gol OCS makanyo ero migosi Wycliffe Gwendo mabende giwacho ni ok tim tijene kaka owinjore. Jodak goero bende wacho ni kweth mabende timo timbe mag maundu goeko gin kweth mabende ong'ere kendo kata mano obila wuon makonoero ng'egi to onge okang' moro amora mabende gisekawo mar kedo kodgi. Nilipata jana kwa yote nikipiga simu. So mimi nilikuwa nadhani ni watu wanapita na pikipiki nikaamua kuachia njia wapite. So venye nilikuwa nimegeuza mgongo wangu hivi nikashika wamebeba na shoka nikaanguka chini. Na uchungu mwingi sana. Kufika Saturday shemeji yangu alikatwa. Na on the same day walikatwa vijana wawili. Na vile tulikuja hapa kuita OCS aje aone ni shida gani tuko nayo. Alichukua almost 1 hour ndio afike kwa scene. Tumeza kuwa na insecurity mingi hapa. Kukata kuizi. Na akisika mtu hapa amependa Kenya inaitwa soya. Amependa pesa ongo. Lakini ikikuwa ni watu wa pombe wakitoka na pombe ni pikipiki na mtungi ya pombe wanafuata ile mbio na anavuta sigara. Hata tuheshimu sisi wananchi. Sisi kama watu wa Rabuor tunasema either OCS awe sacked or awe transferred aende kwingine. My message to Mr. Matiang'i, the Minister of Interior and Coordination in this country, that he should come to the ground. He should come to the ground to see what is happening in Kadibo area. We are going to come up with a work plan of operations. We have already mapped most of the hotspots, and some of them, one of them is the Masogo. The only thing I really want to urge the public is to ensure that I can't really want to request them to share any information that they do have.